Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы радзырдтой коронавирусы миниуджыты тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, вирус у, уӕззау кӕй хонынц, ахӕм. Адӕмӕн сӕ 96 процентыл низ бахӕцы хуыфӕг ӕмӕ ӕхснырсӕджы хуызы, иннӕ 4 процентыл уӕлдӕфон хуызы. Ӕнӕ адӕймагӕй вирусӕн йӕ бон цӕрын у 72 сахаты. Рынчын чи у, уыдонӕн сӕ 10% низы миниуджытӕ сӕхиуыл уӕвгӕ дӕр не нкъарынц. Уымӕ гӕсгӕ низ ма руадзыны тыххӕй ахсджиаг у ӕппӕт профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Низы хъуыддаг афтӕ у, лӕг уынгӕ куы кӕнид, уӕд-иу йӕ, алы, йӕ фӕрстӕ ацӕуид. Фӕлӕ уыцы низ афтӕ у, мӕ кӕйдӕр цур кӕмӕндӕр йӕ къух райстай, кӕйдӕр, кӕмӕдӕр хӕстӕг балӕууыдтӕ, схуыфыди, ӕмӕ йӕ уыцы низ дӕ буары бацыди. Мӕ ма иу хъуыддаг дӕхӕдӕг дзы куы фӕрынчын уай, фӕлӕ ма йӕ дӕ хӕдзармӕ дӕр куы бахӕссай, уӕдӕ дӕ схагӕн дӕр йӕ къух куы райсай. Алчидӕр хъуамӕ йӕхимӕ фарста ратта, ӕмӕ ӕз цы хъуамӕ скӕнон, цӕмӕй йӕ уыцы хъуыддаг Ирыстоны фӕрсты ацӕуа. Ӕмӕ йӕ уый ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагӕй баххуыс кӕнӕн и. Гыццыл дӕ хӕдзары ӕрбад, гыццыл йӕ уыцы уавӕртӕ, цӕмӕй йӕ уыцы низ мӕнӕ адӕймагӕй адӕймагмӕ цӕуы, ӕмӕ фӕкъаддӕр уа ӕмӕ йыл фӕтых уӕм.